Lagi pengen Indomie yang pedas, gurih, dan bumbunya nendang? Coba deh resep seblak rica-rica ini. Gak ribet, tapi rasanya nambol banget. Rahasia bumbu merah dan gak ada yang terbuang saat masak Indomie. Wajib pakai wajan Texania ini. Bumbunya gak akan lengket atau gosong di dasar wajan. Lihat deh, telur matang sempurna, semua bumbu pedas meresap ke mie. Karena wajan ini anti lengket premium, proses ngaduk jadi lebih gampang. Dan kamu bisa yakin bumbu pedasmu terpakai semua. Gak cuma enak, cuci wajannya juga sat-sat. Gak ada lagi kerak membandel setelah masak pedas. Cek keranjang kuning kalau mau punya juga.